Dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr nar Sawmsaq khoer ma-aer lawr. Ngar nuiv sarkir kamq lar ma, aqjeq garkawv nae kamq lar nga aernar, ngar hmq-aq paeq garkawv nae kamq lar ma. Tiqnan gar jawr-eu aqyuif deuq nae ngar gar mrler ma-aer lawr. Naqliq 8 laf-awr nae 10 laf-awr keuv mrkeuv, 11 laf-awr keuv mrkeuv ngae, ghawqdoer doer ler-awr nae ircuf maeqlar-eu lawr. Nar ngar ircuf maeqlar-awr nae, teukeuvya ngawq-awr nae ircuf dawr laer ngawq-awr nae ir-eu lawr. Nar gawr ngawq-awr nae ir ngae tiqjawr ngar teukeuvya ga-aer lawr. Dawr nga laer teunav nav-aer maqga coq-a. Ngaq-euq hmq-a khoer hae teukeuvya-anr bae nae yawkhav-aer ga laer ga tsov-aer-a lawr. Nar ngar hmq-a, nar ngar paer-euq geu dir-eu nae haw ngae, ngaq-euq hmq-a-eu ghawq ircuf cuiv tanq car taq taef-a. Nar lafkhoer pav arnar nar maqsiq-aer lawr. Nar mirnae ngar tiqkhaeq ga yuf-aer lawr gawr bae, arjeq nar mirnae. Nar ircuf maqga lar mya laer noeq nya. Teukeuvya ngawq nae ircuf dawr ir laer par ir siq-aer lawr. Dawr-awq ma, maqir coer mirnae gawr gar nuir nae par jawr-eu siq tiq-a. Nar aqnyir tiq ghaq lar nae, aq bae nae aqjeq ghae nya dov laer, nar ngar hmq-a nar nya laer nae, nar pirlaer bae nae kurlaq-aer laq ser laer aernaeq nga. Nar yawf ir-awr nae kurlaq-aer nae, pirlaer deuq khawf lar nae ngaq-anr par narhaq lar mae lawr, aqjeq nya le-eu laer. Ngar khawfni hmq-a nar nya laer aernaeq lawr. Nar hmq-a lafkhoer jov ghae nya laer aer-a. Ngar khawfni nar mya laer taer meuq nar maqaer naeq nya nya-a lawr. Tov mir lawpae bar tawq ya ir jeq nga laer aer-a. Nar ngaq bae lof ciqdav nae ngawq ir mae lawr. Nar lawpae bar irkeuv nga tiqjawr, gawr mawq-awr deuq tiqdeuq jawr mae lawr ba, narhaq lar nga bae, aqjeq janr nae oe laer, uqbaf tiq heq aqjeq ghae nae oe laer narhaq lar. Nar ngar khawfni teukeuvya ga nae hmq-a ga nar nya laer aernaeq ma. Khanr cuq ceuq nya ir jeq nga laer aer-awr lawr. Tov khawfni khanr aqjeq bae sheuq ir maqsiq ngaq-anr maqsiq nya lawr. Nar khoer mawq-awr tiqdeuq parlar nae ngaq-anr bae sawq taq lar-awr lawr. Aqjox janr nae oe laer, ngar khawfni hmq-a ga nar nae oe ma laer nae ma. Nar aqkaq jov ghae nya laer aer siq. Ngar khawfni hmq-a nar mya laer meuq nar tiqdawq maqaer nya lawr. Nar X-ray, khanr X-ray gar sheuq ir-awr nae ngaq hmq-a X-ray haw ngae, hmq baw urcuiv paeq ir taq-awr nae siq khawf hmq-a danq nga laer aer-awr lawr. Nar hmq-a khawf yapaef haw jeq nga laer paraer-a. Nar heugawr dzeur ngaq jir-awr nae ngaq-anr khanr aqgeu iqtiq gar par sheuq taq ir-aq siq. Nar khoerngae yaq-anr bae ngaq hmq-a tiqpov par nar-ar siq-awr lawr. Ngaq yashir mya laer noeq ma heu nar. Tov ghawq ngaq Jarlif ardeuv tiqdeuv mawf-a ya-eu nga. Jaceuq deuq ma 23 deuv yaq tiv. Yawqghaq Miqyaer ngaq yawbaw lof zaluf mae laer ngaq tiqjeq maqnymr laer teukhawf noeqdov lar mae-a lawr ngaq bae. Nar gawr yuf yuf jawr-aer mawf-a deuq lar nae paqtav aryamq tsaqlar ngaq laer mae-awr. Nar gawr khanr paqtav le keuv ngae, ngaq jawr-aq bi bae, yasaqloq bi bae laf mae-a lawr. Nar ngaq myaf ir-awr nae tiqjeq maqpar lur shuif mae-a lawr. Tiqpov par lur shuif, aqmyan par lur shuif lar nga nar, khanr paqtav nae oedov ngae-a lawr. Nar oedov ngae tiqjawr ngaq-euq hmq-a khawfni nar maqpar nar mae-a lawr. Ircuf maqgar lar mya laer noeq ma ngar. Nar heugawr lawpae nya bar bae oedan ngaq nan ya yuf ma lawr ngar. Ngar jan ma laer, Miqyaer ngaq-anr yawghoe lavpar pyeufnaeq mae laer jan ma lawr heu ngae yaq-anr. Nar, ngar Miqyaer guiqlanq khof maqya. Miqyaer ngaq-anr shir-eu jeq nae bibuq naeqlaf mae nae, hawr naeq nar-aq, ngar Jarlif ardeuv tiqdeuv gui maqya. Jaceuq deuvma 23 deuvyaq oe, ngar shir-eu narsmr-eu ghawqlawr yawshuif caev ghae-awq khawf, nawr ngaq nae jawr-eu mirnae yawdoer jeq keuvle-eu gar maqguv. Nawq-eu guiqkawq hawr nawq-eu ghawqyoeq ngaq nuima lavsar naeqlaf mae. Dawqma.